Iyan mula nape hitana mardongan dengado alusi sude na hatami na holondo rohaku tuho ito narade doang majalo hahuranganmu numai kasia gabemu badong luko kita saut na merdongani nuai gabe mubaro roham tua ala dundao ausiako Tasia anjuma ahorona di hauragaki motunda siako bapos roham dia itu dan nomor dua audiso nang bedao gabemu badong luko kita saut na merdongani nuang gabe mubaro roham tua ala dundao ausiako Tasia anjuma ahorona di hauragaki molotunda siako bapos roham dia itu dan nomor dua audiso nang bedao dengan pasingotasian anjuma ahorongan di hauragaki molotunda siako papos roham dia itu dan nomor dua audiso nang bedao saya hotoho di rohaki di pikiranku